l'histoire d'un mec qui avait du génie dans les doigts, mais qui avait oublié de lire le manuel de sécurité. Un artisan de luxe et son gamin, le genre qui veut toujours toucher le plafonnier pour voir si c'est chaud. Eh ben il a vu. Y a le grand bricoleur, le type qui a l'esprit plus tordu qu'une vie de 10. Il a bâti pour le roi un palais où même les boussoles partent en sus, c'est un vrai vice. L'étymologie nous dit que c'est le lieu de la hache, un dédale pour planquer la honte, un labyrinthe où tu rentres avec un plan et tu sors avec une dépression au bout du compte. Mais le patron a pas aimé que le bricoleur file les clés de la serrure. Il a enfermé l'artiste et son gamin dans leur propre architecture. Qui sème le vent récolte la tempête, mais ici c'est pire. Quand t'es prisonnier de tes propres murs, t'as plus qu'à te laisser mourir. C'est l'envol du petit planeur et de son ingénieux daron, avec des plumes de poulet, de la colle de fada sur le plastron. Ça bat des ailes, ça frime en haut, ça survole les mouettes. Mais quand on monte trop près de la lampe, on finit en omelette. Le daron lui dit: fiston, écoute-moi, c'est pas du Boeing, c'est du bricolage. Reste au milieu là où l'air est frais, sinon tu vas faire un mauvais virage. La mer va te mouiller les plumes, le soleil va te fondre le moteur. Mais le môme, il a le complexe de supériorité, il veut être le meilleur. L'étymologie de son nom, c'est celui qui atteint le but, ouais. Mais quel but? Celui de tester la gravité, avec la tête la première dans la flotte brute. Contrépétrie, la cire est bien molle sur les ailes. Ouais, il a la mire bien colle, le gamin. L'ambition est un moteur qui consomme trop, disait la maxime du soir. C'est le vocabulaire des rêves qui se transforme en déboire. On croit qu'on est un oiseau, on finit comme une crêpe à force de vouloir faire le kéké. On se fait bouffer par la guêpe. Le soleil fait son boulot, la cire coule comme du beurre sur un radiateur. Les plumes se font la malle et le gamin perd sa superbe et sa hauteur. Il agite les bras comme un moulin à vent, mais sans les pales ça marche moins bien. Le daron hurle son nom, mais l'écho lui répond que dalle. C'est la fin du chemin, un grand plouf dans la mer qui porte maintenant le nom du naufragé. C'est ça la gloire fada, avoir une flaque d'eau salée à son nom pour l'éternité. C'est l'envol du petit planeur et de son ingénieux daron, avec des plumes de poulet, de la colle de fada sur le plastron. Ça bat des ailes, ça frime en haut, ça survole les mouettes. Mais quand on monte trop près de la lampe, on finit en omelette. Tout ce qui monte finit par descendre, c'est la loi, même pour les génies. Le daron a fini le voyage tout seul, le cœur en miettes et les mains vernies. Faut pas se prendre pour un aigle quand on a un moteur en bougie. Allez, à la revoyure. Et gardez les pieds sur terre.